Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi-nneɣ, ɣer Micro Ouvert, neɣ iswi n JSK, akka tettwalim ibeddel décor, s lferḥ d ameqqran i ken-id-mlaleɣ, ɣas akka ibeddel le décor, imi aql-aɣ en déplacement, malgré le déplacement akini, j'ai tenu, iḍelli dayen ttwaṭṭfeɣ, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ direct. Donc nenna-yas, ass-akini quand même, ad d-neqqim yiwet n tegnit yid-wen, bac ad d-nawi ayen nezmer ɣef wayen d-iḍerrun, ladɣa deg waddal, ladɣa deg ddabex uḍar, akken teẓram, tarbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer tewwi la Coupe d'Afrique, u itbeɛ-itt-id aṭas n lferḥ, u diɣenni iɣeblan, ladɣa les supporters i yerzan ɣer Lqahira, ɣer Le Caire, anda aṭas i iḥeṣlen gar-asen, tuɣalin tuɛer, meɛna waqila atan ttheggin ad sen-xedmen ttawilat bac ad d-uɣalen. D acu diɣenni ad d-nawi, donc, ɣef wayakini, ad d-nawi, donc, ɣef rrbeḥ n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, akk diɣenni ma tebɣam ad d-tawim s ttawil n Viber, ɣer le bouton 07 72 13 88 88, j'espère tecfam fell-as. U diɣenni ad d-nawi ɣef terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la JSK. Akken teẓram, la JSK tettkemmil iheggi-ines neɣ le stage-ines di Évian di Fransa, meɛna atan yettaẓ-d le rendez-vous amezwaru anda ad telɛeb ladɣa la Champions League africaine, anda iban-d deg yiwen, donc ass-akini imi d-yeḍra uxeyyar n trebbuyaɛ amek ara leɛbent, iban-d akkenni belli la JSK ad tqabel di Tizi Wezzu d Lmezwir, ad tqabel tarbaɛt Lmerrix, Lmerrix n Sudan. Donc, le match aller ad yili ass n 9 neɣ ass n 10 ɣuct, non, mois d'août, neɣ le 11, gar 9, 10, 11 ɣuct. Donc, match aller dakini ara telɛeb la JSK contre Lmerrix, tarbaɛt Lmerrix n Sudan. Lmerrix, lmeɛna-s Mars, alors, c'est pas une étoile kan, c'est une étoile tameqqrant. Ma d, donc, ma d le retour ad d-yili ass n 23 neɣ 24 neɣ 25 ɣuct. U ma terbeḥ la JSK, ad tqabel yiwet i trebbuyaɛ-akini, Horoya Conakry neɣ Stade Malien. Ihi, d acu i tettwalim akk deg wayakini, tzemrem ad d-tawim fell-as, ad neqqim akka d tegnit, ayen nezmer, ma tilim d yid-neɣ. Ad wen-iniɣ akka, ass-akini aql-i je suis hors de mes bases, aql-i di Lezzayer, di Lezzayer taɣelnawt, i wen-id-heddreɣ akkagi, c'est pour ça ulac le décor-nni yellan i twulfem ar deffir-i. Donc, aql-aɣ dakini, mais la connexion kif kif, et pourtant la connexion dakini tewxem, normalement, la connexion yettwaxellaṣen mliḥ. Lexlaṣ mačči kif kif, ya meɛna la connexion kif kif. Donc, akka, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tekkem yid-neɣ, ttwaliɣ wid i d-ikecmen yid-neɣ di, aql-aken i 18, niqal tuli ar 25, bdan la wid ur d-ifehmen ara, axaṭer nhedder s teqbaylit ttruḥun. Ttwaliɣ ikcem-d Ḥakim Lunis, c'est un fidèle l'émission. Azul a Ḥakim, lɛeslama-k. U diɣenni walaɣ Lam Tizi Uzzu, azul fell-ak uya keččini. Ḥakim Lunis ihedder-aɣ-d tiswiɛin s tegnizit, yenna-d: "Good evening, how are you doing?" "Well, yes, I am very well. Thank you, and you?" Voilà. Ttwaliɣ Huissier Algérie, sslam fell-awen, sslam a Lḥaǧ, waqila Lḥaǧ wakini. Voilà, icba-yi-d Rebbi, le son ad yili yetteffeɣ-d akken iwata. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, tzemrem ad d-tessiwlem, mais l'essentiel, l'information principale i d-yellan ass-akini, donc de la Champions League africaine, le premier tour éliminatoire, ad d-yili ass n 9 neɣ 10 neɣ 11 ɣuct, daki di Tizi Uzzu i d lmezwir. Umbeɛd la JSK ad terzu ɣer Sudan, anda ad tqabel tarbaɛt Lmerrix n Sudan. Donc ad tqabel ass n 23 neɣ 24 neɣ 25 ɣuct. Ur ntettut ara kan belli diɣenni tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer ad d-tuɣal leǧwayet 16 neɣ 17 ɣuct akini, ihi ad yili wemdegger, ad yili, ad yeḥmu useqqi ubalun aseggas akini, surtout la JSK. La JSK ileɛben timliliyin amicales ussan akini iɛeddan, meɛna glant-d cwiya uxellaq, imi l'attaque la JSK ulac, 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 ulac. Un but, trois matchs, un but, 1 but à 0, une victoire, une défaite par 1 but à 0, akk un match nul, 0 à 0. Mačči d rrbeḥ n l'équipe ad terbeḥ neɣ texṣer i ɣ-yettqelliqen, nekkni s les supporters, ayen i ɣ-yettqelliqen d amek i s-qqaren, d le manque de but. L'attaque ur d-tsawi ara, mazal la JSK ur tesɛi ara une attaque. Donc, tant que ur keččmen ara ibaluten ar les filets, ayakini yetqelliq, yetqelliq, neḍmeɛ Velud ad ɣ-id-sbeggen akka kra n wussan, le dernier match ara d-yilin waqila le 24 akini, donc ad ɣ-id-beggnen belli l'équipe tessawi-d le but, ilaq ad tawin le but. Franck Dumas, Allah iḍegger belxir, akken qqaren, yenna-t-id, c'est clair, yesɛa tiswiɛin mi ara d-yini Franck Dumas awal, yesɛa lmizan-is. Yenna-k, le football, c'est les buts. Bla les buts, c'est pas du football. Voilà. Yenna-t-id clairement, le football, c'est les buts. Ma ulac les buts, c'est pas du football. D pousse-ballon akken qqaren. Donc, ilaq tarbaɛt ad d-tawi les buts, s les buts-is ara terbeḥ, s les buts ara tuɣal championne. Donc, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ di lmezwir, u ma tebɣam ad qqimeɣ yid-wen akkagi, surfet-iyi, nebda cwiya en retard, parce que nesɛa des obligations à gauche à droite. Donc, d aya i ɣ-yeǧǧan ur d-nelli ara i lweqt ɣef 9. Balak llan wid i ɣ-izegglen, balak ruḥen ad ṭṭsen, ur ẓran ara belli ad nexdem le direct akini. Nekk ad ken-weɛdeɣ kan azekka neɣ slazekka, mazal-iyi, balak ad waliɣ tura amek ara uɣaleɣ ɣer Tizi Uzzu, umbeɛd dinna ad nẓer normalement le direct ad d-yettili dima akken t-nwulef. Ad d-iniɣ kan diɣenni, le direct, zik ṭṭalabeɣ-awen ad d-tessiwlem, appel vidéo, et cetera. Tura le système n YouTube ad ibeddel à partir du 1er août, soit wen-id-sseknayeɣ ttṣawer, même nekk ur d-ttbineɣ ara, neɣ ad wen-d-heddreɣ nekkini, ma ɛyiɣ, mbeɛd ad ruḥeɣ. C'est un nouveau système, on nous l'impose. D acu kan, neḍmeɛ imahat ad d-naf ttawil amek ara d-naɣ un logiciel, ici nezmer umbeɛd ad nxeddem yid-wen en direct. Ttwaliɣ llan wid i d-ikecmen diɣen yid-neɣ, u ttposin-aɣ-d les questions, donc yella Kimosi, Sinad, yella Banuḥ, Ben Sayaḥ, Belɣarbi, Ḥemrun, et normalement d wiki d les attaquants, a Mass Kimo 6 n Bgayet, i d-icebba Rebbi. Donc, mais nekkni nebɣa ad aɣ-d-beggnen, ad d-awin kra le but, ma ulac le but, ça inquiète. Qrib tura tilɣuɣa, la Champions League, ifi tɛewwel la JSK, ladɣa imi s'engager, donc, Hubert Velud, le nouvel entraîneur, tɛewwel ad as-telɛeb mliḥ di la Champions League. Donc, il faut tura ad prouvin les attaquants akini. C'est normal ad tili cwiya la pression fell-asen, parce que, voilà. Walaɣ Yidir Ṣaleḥi yenna-d azul fell-awen. Comment concurrencer le Merrikh avec flan, flan? Ah, c'est comme ça, hein. Donc, ma tebɣam ad d-tawim awal, tzemrem i tura ad tebdum ad d-tessawalem ar 07 72 13 88 88. Icebba-yi-d Rebbi, il y a un petit problème, ad d-uɣaleɣ akka ciṭuḥ. Icebba-yi-d Rebbi, fehmeɣ acu ɣef ur tezmirem ad d-tessiwlem. Surfet-iyi dqiqa kan, ad d-uɣaleɣ, ad awen-id-xedmeɣ. Surfet-iyi dqiqa, ad d-regliɣ le petit problème akini, ifi ur tezmirem ara ad d-tessiwlem, c'est ur yeftiḥ ara le contact, donc, n Viber. Surfet-iyi dqiqa, ad d-uɣaleɣ. Allô, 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 azul, ala sslama. Ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Aql-i en catastrophe cwiya. Yeḍra-yi-d un petit problème pour ouvrir le Viber, pour vous permettre d'appeler. Donc, d waki, la sslama-k. Aniwa i d-yessawalen i leɛnaya-k? Kimo 06, Kamal di Bgayet. Ah, bah, très bien, Kamal di Bgayet. Amek i tettiliḍ a Kamal, ça va? Ça va, ça va, ça va. Amek tebɛeḍ akkit l'actualité ass-akini, twalaḍ, bon, l'équipe nationale, min ɣir iɛekkuren i d-yeḍran i les supporters i yerzan ar dihina, ɣer Maṣer, donc sɛan des difficultés bac ad d-uɣalen. U diɣenni, d akini ɣur-neɣ, ayen yeɛnan surtout tura la JSK, l'équipe Lmerrix i d-itteddun, d acu i tettwaliḍ? Concernant l'équipe nationale, supporters, c'est tout à fait normal. Oui. Le pont aérien, ur yezmir ara ad d-iwakk lɣaci, parce que c'est 15 000 supporters, minimum 10 000. Oui, oui. 10 000, hein. Combien d'avions qu'il faudrait, hein, il faut une cinquantaine d'avions, hein. Oui, oui. C'est tout à fait normal, hein. On n'a pas anticipé le problème, hein. Donc, c'est un pays. Oui. On sait pas, je vais intervenir sur JSK. Oui, oui. L'attaque de la JSK. Oui, oui. L'attaque i tesɛa seg wass-agi, moi je souhaiterais de un Africain, bon Africain. Un cinq attaquants tura. Amrun, oui, Banouh, Mezla, Ben Sayah, plus Belgharbi. Oui, oui. Donc c'est une attaque qui est meilleure que la saison passée. La saison passée, il n'y a pas beaucoup. Il y a Amrun, il y a Belgharbi. Il n'y avait pas beaucoup de... Oui, oui. Cette année, on a une meilleure attaque, malgré marqué au départ, mais je suis certain et sûr que Ben va donner un excellent résultat. Il y a beaucoup qui parlent, qui Je suis confiant, et le mois à venir, c'est Mezlani, c'est un bon jeune, Belgharbi m'a confirmé, donc, oui, il est efficace, il a fait, c'est un bon élément. Hamoud, oui, c'est un très bon élément. Mais un Africain, ça suffit largement pour travailler ce qu'on a. Je suis très confiant pour l'attaque et le milieu, y compris la défense aussi. Mais, on a une bonne équipe. Mais mi ara twaliḍ akka les matchs amicaux-yakini i xedmen akkagi, ulac, ça ne donne rien, l'attaque. Il y a beaucoup de nouveaux. Il y a beaucoup de nouveaux, surtout au milieu de terrain. Bon, au milieu de terrain, pour distiller des balles et les attaquants, il a fait beaucoup de changements. Donc, il fait jouer deux équipes. Le milieu de terrain, changeait بزاف le milieu de terrain. يروح بغيت قال لك ثورا بن خليفة، un excellent élément، يروح numéro 10، بغيت قال لك ثورا وين بن يوسف. Oui. C'est important, c'est une équipe, يروح. C'est ça le milieu de terrain. Oui, oui. C'est l'attaque, يروح. Donc, oui, il faut reconstruire le milieu de terrain. Parce que c'est le milieu de terrain qui fait l'attaque. Oui, oui. Surtout ça, beaucoup plus. Et mais, يعاود بزاف. Mais a Kamal, a Kamal, ur nezmir ara ad s-nini akkagi i ṣḥab Lmerrix. Lmerrix, il faut le répondre avec des buts. On a que 20 jours. 20 jours. Mazal 20 jours ad tebdu la compétition africaine. إن شاء الله, كان numéro 10 يروح حسن. Parce que c'est un très, très bon numéro 10. Ah, voilà. 10 نيني. Voilà. بس وقيلا يروح، وقيلا يروح. Mais oh, je suis confiant. Ah, je suis confiant. Eh ben, tant mieux. Voilà. Moi, j'ai souhaité يقيم Dumas يروح, parce que Dumas, c'est l'équipe. C'est Dumas, et bien sûr, on ne connaît pas cet entraîneur. Ça dépend, ça dépend. Icbi-d Rebbi, nekkini, c'est bon, c'est pour rire un petit peu, ça peut être dans le vrai, hein. Icbi-d Rebbi, Franck Dumas ur iḥemmel ara l'avion. Eh, parce que yettruḥ la Coupe d'Afrique, il veut pas trop prendre de risques. Les avions, ruḥ tṣubbeḍ, taliḍ i l'Afrique, netta iruḥ pour la formation, il veut être stable un petit peu. Donc, yezmer lḥal ɣef wayagi i iruḥ. C'est un entraîneur méthodique. Donc, il est méthodique, il va étape par étape. Absolument. Mais là, il y a certaines étapes, c'est difficile. Alors, oui, c'est difficile de jouer sur trois fronts. Oui. L'année passée, le CSC, l'MCA, l'USMA, ils ont payé les frais. C'est trop de charges. Hein ? C'est trop de charges, en quelque sorte. Il faut choisir un objectif principal et un autre secondaire, pas plus. Mais oui, trois fronts, la casse. La casse. بزاف. C'est une catastrophe, c'est une catastrophe. L'USMA, heureusement sauvé, parce que les mineurs, بزاف, l'MCA, ouais. Ah, ouais. Même JSK, je sais que nous, خدمة là. Oui. C'est les objectifs, c'est un objectif principal et un objectif secondaire à choisir. À trois, c'est ça. Oui. On avait, bon, JSK, c'est quelqu'un. Mais ça, tous les fronts, c'est difficile. Eh, c'est difficile de répondre à tout. Voilà. Psychologiquement, pas de la Coupe d'Afrique, championnat, là, les joueurs ne vont pas jouer de la même manière. Voilà. Oui, oui. Eh ouais, c'est difficile. Le championnat sur la Coupe d'Afrique. Si c'était moi, je visais le championnat, je sais. Coupe d'Afrique, va, on n'a pas les joueurs de la Coupe d'Afrique. Eh, oui, oui. Là, et le championnat cette année, attention, attention, le championnat, il est de haut niveau. Le MCA, moi, j'ai vu les recrutements, le MCA, il a mis les moyens. Oui. Il y a le CRB, deux équipes, JSK, il y a même pas l'USMA. Oui. Voilà. Et le CRB, bien sûr, le MCA, oui, JSK, le CRB, attention, le MCA, avec Kazoni, voilà, j'ai vu les recrutements, quatre joueurs d'une très belle équipe, les joueurs, ils ont bien recruté, un milieu de terrain royal, royal. Oui, oui. Royal, MCA. Absolument. CRB et la JSK vont dominer, je pense, oui, l'année prochaine. 2019, 2020. Oui. Moi, je suis le sport depuis 30 ans, les années 80. Oui. On a vécu, voilà, grosso modo. Mais l'attaque JSK, elle est pas mal, elle est meilleure que celle de l'année passée. Voilà. Eh ben, on l'espère, on l'espère, a Kamal. نعم. Nniɣ-ak, on l'espère. Nekk, yenna-ak d acu i teḥwaǧeḍ, ay aderɣal, d tafat ad twaliḍ. Ok, ok. Allez, السلام عليكم. صحيتو، azul fell-awen. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Kamal. Kamal i ɣ-d-isawlen di Bgayet, voilà, yewwi-d awal, asawaḍ ɣur-wen, u kunwi ma tebɣam ad d-tawim, aql-aɣ srid, srid ass-akini di Lezzayer, hors de nos bases, pour des raisons, donc voilà. Anwi d-isawalen nniḍen? Ala, ɛeslama. La, ɛeslama. Axir fell-awen. Axir, la, ɛeslama, aniwa? Nurdin si Normandie. Nurdin si la Normandie. Ar i tmurt n Gérard Lenormand, le Normand. Wa, tecfiḍ fell-i, neɣ xaṭi, acḥal ur d-sawleɣ ara. U dayen, ula ara, ula nekkni ur nexdim ara acḥal ayakini. Mais ass-akini, exceptionnellement, nenna-yas quand même, on va reprendre le contact, bac ad d-nessefhem kan acu ɣef ur nelli ara iḍelli s iḍelli. Donc, voilà. Kan akk n uẓɣal, ih, daymi. Ah, d aẓɣal plus kra n les soucis personnels à régler akkit. Donc, d ayen i ɣ-yeǧǧan ur d-nelli ara akkagi, bac ad nexdem. Même ass-akini, malgré ayen ad ṭṭfen-aɣ lecɣal, quand même, akken nwala, il y a le tirage au sort akini, la Ligue africaine, donc la Ligue des champions africains, nenna-yas quand même ad d-nawi awal fell-as, ad nẓer amek kul yiwen yettwali tamsalt-akini. Amek i tettwaliḍ keččini dɣa? Acu ay d-iniɣ? Tura déjà ur neẓri ara niveau n Lmerrix-agi, acḥal ur tt-nwala ara. Oui. Ṣṣeḥ, necfa ayen d-nnan deg éliminer l'USMA deg Mouloudia, la Coupe Arabe, ma tecfam. Oui. Quand même, ça reste un grand club, même nutni. Oui, oui. Lmerrix-agi ttwassnen. Oui. Mais, acu ad d-nini tura? Wallah, ilaq ad d-nini la vérité, ilaq ad neskiddeb ɣef yiman-nneɣ, la JSK ur tesɛi ara l'attaque. Oui, oui. D wagi i d-nenna, oui, nekkni nenna-t-id. Aqcic i d-isawlen dagi yeqqar JSK tesɛa l'attaque, wala ara kan d-nini les attaquants yesɛan JSK. Je pense pas d Bahnuḥ neɣ isem-is, à part winna isem-is Ḥemrun i yelhan, wiyaḍ nniḍen ur d-qenɛen ara. Oui, oui. Il faut ramener un grand attaquant, ya ḥbib. Mačči s Bahnuḥ s tleɛbeḍ la Ligue des Champions. Tagi d lekdeb. Oui, oui. Il faut. Voilà. Anda nniḍen, oui, yelha, isem-is la défense-nni telha, le gardien, ça va quand même. Même le milieu de terrain, ilaq ad s-d-tawiḍ, oui, un joueur Ben Khalifa. Tura, tagi mačči championnat. Oui, oui. La Coupe d'Afrique. Eh, la Coupe d'Afrique, c'est autre chose. Voilà. Mačči s les, mačči, ur nesɛi ara les joueurs, oui, oui, sont avancés. C'est la vérité. Enfin, on est lɛali, ilaq un avant-centre lɛali. Anwa i tettwaliḍ akka c'est un bon avant-centre, tezmer ad d-tawi la JSK? Et encore, s'il est disponible. Isem-is la vérité, isem-is ulac avant-centre lɛali. Anwa ad d-tawiḍ i Lezzayer, ulac. Donc, ilaq ad d-awin kan les clubs africains akini. Ah? Les clubs africains akini, akk, ça peut les intéresser ad d-ruḥen ar Lezzayer. Et voilà, isem-is ad d-tawiḍ les Africains, isem-is tmurt-agi iberkanen, wama Lezzayer ulac. La vérité, ulac avant-centre lɛali. Oui, oui. Isem-is à part win Paradou n Ɛiǧini, win ur ttmuddun ara JSK, iban, parce que iban ar dagi, isem-is ar l'Europe ad iruḥ. Absolument. Oui. Il a vrai dinna, absolument. C'est vrai, ad iruḥ ar dagi. Oui. Eh ben. Ncallah, ayen ur d-iqqim ara lweqt. Ah, tura iḥerṣ-d. I d-iqqimen. Iḥerṣ-d lweqt tura, iḥerṣ-d vraiment. Bien sûr. Ah oui. Ass-agi walaɣ wwin-d waqila un attaquant, isem-is, ad xedmen les essais deg les espoirs-nni yellan i Ɛin Lḥemmam. Akkagi. Ah oui. Oui, wwin-d un attaquant malien, ad xedmen les essais. Wallah, ma sliɣ ara yes. Ur sliɣ ara, sliɣ kan Kwanda-nni waqila il est maintenu. Ad xedmen les essais. Nniɣ-ak sliɣ Kwanda-nni waqila il est maintenu, mais ayen nniḍen, non. Ah, oui, non, oui, c'est un défenseur, mais c'est pas un attaquant. C'est un défenseur, eh, c'est un défenseur. Alors que la JSK, absolument, tura les attaquants. Ah, neḥwaǧ les attaquants. Au moins deux attaquants, au moins. Absolument. Voilà. Espérons ad d-afen. Un avant-centre. Eh, espérons ad d-afen kra n yiwen. Voilà. Ṣṣeḥ, ma wala asmi ferǧeɣ cwiya lmatch n Clermont Foot send iḍelli. Physiquement, ça va quand même. Ça se voit belli ils ont bien travaillé. Mais quand même la finition ulac. Les occasions, c'est les occasions, mais la finition ulac. Voilà. Voilà, ur yan ciṭuḥ, ur twalaɣ ara akk le match, il était en direct. Bon, filmin-t-id, c'est un peu amateur, ayen-nni. Mais nwala lleɛb, c'est vrai, il y a des attaques de part et d'autre, mais nekkini, ils m'ont pas convaincu. Yeɛni, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, l'équipe n yilindi iǧehden mliḥ. Nekk ɣur-i. J'espère que je vais me tromper. Acu d-tenniḍ? Ur fhimeɣ ara, ma fehmeɣ. Nniɣ-ak icba-yi-d Rebbi d l'équipe n yilindi i axir, u takini i d-heggan akkin, mi walaɣ ciṭuḥ, walaɣ ciṭuḥ i lmatch-nni, ils m'ont pas convaincu. Je suis désolé de le dire. Bien sûr, bien sûr. Voilà. Bien sûr. Mais bien sûr. Ah oui, l'équipe n yilindi i iǧehden. C'est... Ben, ah oui. Voilà. Espérons que dans les 20 jours i d-iteddun, Velud akked terbaɛt-is, ils vont faire le nécessaire. On a tous confiance ɛla kulli ḥal deg-sen. Match-agi isem-is wala Clermont, isem-is leɛben. N'oubliez pas, isem-is l'équipe Clermont deuxième division, leɛben dagi Fransa. C'est une bonne équipe. Même nitni isem-is en fin de préparation, JSK, c'est le troisième match amical i leɛben tura. Oui. Ils ont bien joué, JSK, oui. Mais la finition xuṣṣen. Voilà, tinna, tinna. Nuni yeḍran même ilindi, le retour, les matchs retour, d ayen i sen-yeḍran. Imi ara d-taweḍ la finition, ur d-ttawin ara les buts. Ṣaḥ, ṣaḥ. Voilà. Voilà. Leɛben bien, se dépensent, kullec. Un avant-centre, ɛla au championnat. Oui. Oui, voilà. C'est ça. Toujours le même problème. Absolument. Voilà, nettmenni ad régler. Ad d-yefk Rebbi leṣlaḥ, ncallah. Ncallah, ncallah. Mais ur d-yeqqim ara xir lweqt tura. Teqqim 20 jours, qad joueur ad tesyiḍ, ilaq ad adapter l'équipe. Ah oui, ça va être difficile. Voilà. Ah, ya. Moi, je dis, واحد les sorciers, tmurt n Leqbayel. Na waḥed les sorciers xeddmen iḥeckulen, akken xeddmen Sénégal d winna. D axeṣṣar. Wallah, wallah. D axeṣṣar, d axeṣṣar, d axeṣṣar. On peut se permettre un peu de rigoler un petit peu, neɣ xaṭi? Bien sûr, bien sûr. Ah oui. Ad nruḥ ad d-naɣ un gris-gris i Sénégal neɣ deg win. Wallah, même zzheṛ ur nesɛi ara. Ah, teqqel-d, teqqel-d la connexion. J'espère teqqel-d. Nniɣ-ak tella une perte de connexion, surfet-aɣ. Est-ce que teqqel-d? Est-ce que teqqel-d? Ur ẓriɣ ara, on va vérifier. Teḍra une perte de connexion, ur ẓriɣ ara ma teqqel-d. Ur ẓriɣ ara ma teqqel-d. Teqqel-d waqila. Ɛmiruc. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ Ɛmiruc, parce que ur d-teffeɣ ara la connexion, hein. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ Ɛmiruc. Ttwaliɣ yessawal-d Ɛmiruc. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Ɛmiruc, ɛiwed-d. Est-ce que tettwalim ma ad tesɛeddi la connexion? Parce que yeḍra-d ɣur-i nekkini subitement une déconnexion. On m'a averti belli il y a eu une déconnexion. Ẓriɣ ama Google neɣ anda nniḍen, ar YouTube i d-teḍra wayakini. Tura kan yettbin-iyi-d yeqqel-d en direct, mais ur ẓriɣ ara ma effectivement yetteffeɣ-d ɣur-wen neɣ xaṭi. Voilà, u j'espère, walaɣ Ɛmiruc yessawal-d, ma yebɣa ad d-iɛiwed. U Takfarinas diɣen yessawal-d, ur ẓriɣ ara, il y a un problème. Takfarinas, si tu peux rappeler, ur d-yetteffeɣ ara ɣur-i dakini, ur ẓriɣ ara acuɣef. Voilà. Ɛiwed-d Takfarinas, ma ulac ur zmireɣ ara ad k-ṭṭfeɣ akkagi ar umikru-yagi. Ɛiwed-d. Ɛiwed-d dans une minute. Dans une minute, ma tzemreḍ ad d-ɛiwdeḍ. Dans une minute, ɛiwed-d, teḍra-ya une déconnexion, ma tzemreḍ ad d-ɛiwdeḍ, un instant, un instant. Voilà, tzemreḍ tura ad d-ɛiwdeḍ, ma tebɣiḍ ad k-n-ssiwleɣ. Ẓriɣ ma ad iɛeddi. Ssawleɣ-as i Takfarinas, yessawal-aɣ-d di Kanada. Azul a Takfarinas, amek i tettiliḍ, ça va? Allô, azul. Azul, tessawaleḍ-iyi-d, yetteffeɣ-d di lmikru-yagi dakini, donc ça me pose problème bac ad k-id-ṭṭfeɣ, bac ad d-yetteffeɣ ṣṣut mliḥ. Voilà. Est-ce que c'est correct tura? Tura akka, selleɣ-ak-in, mais l'appel vidéo, ma tzemreḍ ad t-id-txedmeḍ, ur ẓriɣ ma tzemreḍ ad d-terreḍ appel vidéo. Akken, voilà. Ah, bah, très bien. Un instant. Amek i tettiliḍ? Ça va? Azul fell-awen. Azul fell-awen. Twal ɣur-neɣ ass-agi, twaliḍ décor ibeddel. Aql-i mačči Tizi Wezzu. Zik qqareɣ-awen-id aql-i Tizi Wezzu, tura aql-i mačči Tizi Wezzu. Voilà. Anda i telliḍ? Ah, sbeɛdeɣ ciṭuḥ. Sbeɛdeɣ ciṭuḥ. Bgayet. Wallah, xaṭi, huwa aql-i Lezzayer. La truḥ ɣer Lezzayer. Voilà. Lezzayer tamaneɣt. Lezzayer tamaneɣt, voilà. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, Takfarinas? Ah, tura d la JSK. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Walaɣ akken Lmerrix i d-ɣlin, Larwa, n Lwidad. Oui, oui. Oui. Xaṭer l'année passée, même sseɣlin Lmuludya, sseɣlin l'USMA. Oui. Yerna walaɣ-ten leɛben quand même, leɛben akked Lmuludya, walaɣ lmatch-nni, nahar, c'est une bonne équipe, hein. Tleɛɛeb mliḥ. Leɛben, puis techniquement ils sont bons, physiquement ils sont bien, ils sont bons, alors, voilà, c'est ciṭuḥ. Oui. Bah, j'espère, c'est vrai que aqcic i d-yessawalen seg-dinna, yehder-d ɣef l'attaque, c'est vrai, xaṣṣa des attaquants, ilaq Crif Mellal akked l'équipe-is, ilaq ad walin, oui, xedmen leḥsab-nsen ciṭuḥ, parce que xaṭer tura c'est l'Afrique, c'est pas le championnat, la Coupe d'Algérie. Oui. Ilaq au moins un bon attaquant, un chasseur de but, là, ilaq am lɛum-agi, Bucnaṣer, asmi-s, winna amek, asmi-s, Awis Ali. Oui. Ilaq yiwen, ilaq yiwen, j'espère ad walin yiwen, même en Afrique, quand même, un bon, un avant-centre, lɛali. Absolument. Ilaq, ilaq. Même l'équipe, quand même, dans l'ensemble, l'équipe, quand même. L'équipe, elle est bonne, mazal kan ad qeɛden iman-nsen, ça va être correct. Inchallah. Inchallah. Nniɣ-ak inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Non, c'est vrai, tura ixuṣṣ quand même deux attaquants, un attaquant, là, quand même. Bah ouais. Absolument. Il faut dire la vérité. Eh ben, mais la défense telha, et les ailiers telha, le milieu telha, mais ilaq quand même un attaquant assis. Même un numéro 10, ilaq un joueur d'expérience cwiya, quand même. Absolument. Eh ben, c'est ce qu'on souhaite. J'espère. Ah, d awal lɛali, d awal lɛali. On critique pas, on donne notre avis. Ah, bien sûr. C'est tout. Bien sûr. On l'espère. J'espère que au moins ad telɛeb kan trois matchs, trois niveaux au moins ar zdat la JSK, hein. On l'espère. Non, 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 il y a quand même de l'espoir quand même. Juste, il faut pas que, faut qu'on laisse travailler, c'est tout. Mais je pense qu'il y a quand même, avec, quand même l'entraîneur, il a d'expérience, surtout en Afrique. Et les joueurs, quand même, on a fait un bon recrutement. Il manque deux, trois joueurs. Je pense que nous faisons chez la Cannes, hein. Ouais. Ils voient chez la Cannes, normalement, ça va faire l'affaire. Il faut pas qu'on s'inquiète déjà. C'est vrai que l'équipe n Lmerrix, c'est une bonne équipe. L'année passée, le FCA, c'est une bonne équipe. Oui. Mais il faut croire, quand même, il y a au moins un joueur, deux joueurs, il y a l'attaque, et puis normalement, ça va se faire l'affaire là. Voilà. On l'espère, tanemmirt-ik a Farid. Voilà. Dommage que la connexion. La, la, yeḥma, yeḥma lḥal mliḥ. Ah ouais, même dagi, hein, dagi, c'est humide, quand même, 3 jours, 40, 35, 40 degrés, yeḥma lḥal, quand même. Ah oui, yeḥma, la, yeḥma. Yeḥma vraiment, yeḥma lḥal cwiya. Voilà. Mais on est obligé de supporter, voilà. Akkagi. Akka i d-yenna lweqt. Ok, dama, akka i d-yenna, akka i d invité Lezzayer, alors, ah, tsawel, ma tsawel, wala cnu. Voilà, tanemmirt-ik. Tanemmirt. Merci mi d-tsawleḍ. Tanemmirt i Takfarinas. Ttḥadaret-nwen. Ṣaḥa, tanemmirt-ik a Takfarinas. Takfarinas i d-isawlen di Lkanada. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Takfarinas, c'est un fidèle de l'émission, ula d netta, isawel-aɣ-d di Lkanada, donc, yewwi-d awal fell-as, isawel-d uqbel Ɛmiruc, ad s-nsiwel i Ɛmiruc, d acu yebɣa ad t-id-yini, balak il n'arrive pas ad aɣ-d-yeṭṭef. Voilà. Ah, nessawal i Ɛmiruc. Azul, azul Ɛmiruc, amek i tettiliḍ? Allah, ça va, ça va très bien. Wallah, akka, wala, tugiḍ ad terfdeḍ. Ah, mačči. Non, imi d-tessawleḍ akkenni, ṭṭfeɣ-k-id sur un autre micro, ma ṭṭfeɣ-k-id din ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ. C'est tout. Voilà. Umbeɛd qqareɣ-ak-id ɛiwed-d, ɛiwed-d, voilà, c'est tout. Hadi hiya. Maɛlic, maɛlic, ma wakka k-nɛawed, k-nɛawed, y a pas de problème. Y a pas de problème. Asawaḍ ɣur-k, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini? Wallah, k-d-iniɣ ṣaḥa, wallah, xuṣṣeɣ attaquant i JSK. Oui, oui. Xuṣṣ mliḥ, mliḥ. Mazal waqila ad commencer la Coupe d'Afrique. Ah oui, le 9 neɣ le 10 neɣ le 11 contre le Merrikh n Soudan. Voilà, justement, wala di lheddaf. Eh, voilà. On espère que Normalement, on espère, ma yeḥrec Mellal, ma yeḥrec, ad yeḥrec akk Liban, akken ad d-yawi attaquant. Absolument. Ce qu'on espère. Voilà. Akken ma d-yawi attaquant, akken, wallah, yewɛer-as cciṭa. I yuɛer, yernu tura atan qrib ad tebdu la compétition. Donc, voilà. Donc c'est un problème. Voilà, voilà. Maɛlic, maɛlic, netta, normalement, ki twala, ki l'entraîneur-agi, yeẓra kullec. Eh ben, on espère ad iqeɛɛed tilufa. Voilà. Voilà, yewwi-d l'équipe yid-s, yeẓra d acu i ixeddem i kullec. Oui. Iɛemmed, iɛemmed, yeẓra ad yeṭṭef lḥaǧa ur tefri. Absolument. Voilà. Yelɛeb akken yid-s. Tina, wallah, teɛreq l'équipe yelɛeb yid-s, Ur k-in-selleɣ ara mliḥ. Voilà, aberkan yecba Miro. Ah, waqila xaṭi, waqila tungajin, Kwanda-nni. Waqila ṭṭfen. Niqal heddren ad iruḥ, umbeɛd nnan-ak ṭṭfen, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib. Mazal officiellement ur d-iban ara. Ncallah ya Rebbi ɛziz ad ṭṭfen. Voilà. Voilà. Et kečč, ça va, ṣṣeḥḥa-inek, ça va? Wallah, ça va, aql-aɣ nettazzal à gauche à droite. Ah, ça va, aql-aɣ pour le moment nṭebbiɛ cwiya. Neḥwaǧ-ik, neḥwaǧ-ik di la Coupe d'Afrique-agi. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, ad k-iɛuzz Rebbi. Ah, wakkini d argaz lɛali, ad teqqimeḍ d argaz lɛali, d amaziɣ, d aḥur i keččini. Ad k-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-ik a Ɛmiruc. Merci mi d-tsawleḍ. Ah, wallah, akken aḥeqq Rebbi yedda, yedda ɛziz fell-i keččini. D argaz lɛali telliḍ, bien. Ad k-iɛuzz Rebbi. Tettakeḍ-as lqima. Ad k-iɛuzz Rebbi, Ɛmiruc. Même si Rebbi ak-yefk lqima mliḥ, mliḥ akka. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, voilà, merci. Tanemmirt-ik, merci a Ɛmiruc, merci mi d-tsawleḍ. Ṣaḥa, au plaisir, bqa ɛla xir. Ruḥ i lehna, tanemmirt-ik. Donc, akka d Ɛmiruc, tzemrem ad tessiwlem, ula d kenwi, ma tebɣam, xas yeɛni bɣiɣ ad nexdem une petite pause, kan akka, tamecṭuḥt, une petite pause, wa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ǧǧut-iyi une pause de 5 minutes, 5 minutes, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, wa d-nawit, ad neqqim yid-wen, ad nernu akka, ad nessehher ciṭuḥ, ad nɛeẓẓer yid-wen, akka tettwalim tteswira-yagi-nni, c'est le siège de la JSK, ad ken-ǧǧeɣ akked lmusiqa-yagi-nni, lmusiqa-yagi-nni n YouTube, ḥemmleɣ ad awen-id-sɛeddiɣ la musique-agi-nni. Surfet-aɣ kan, nɣab kra n snat dqayeq akka pour régler un petit problème. Donc, aql-aɣ nuɣal-d, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, aql-aɣ srid, donc, mačči di Tizi Uzzu, anda ma tebɣam ad d-tawim ɣef la JSK akked wayen icudden ɣer l'équipe nationale, ɣer wayen akk i d-iḍerrun sya u sya. Asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ nɛawed necɛel le Viber, tzemrem ad d-tessiwlem anda ma tellam, mreḥba yis-wen. Donc, nniɣ-d belli la JSK yetteddu-d lweqt-nni, akken s-yenna Ayt Mangellat, yewweḍ-d wass-nni nettraǧu s tuffra d nnuba-k. Ad k-yesseɣli taɣect, Ayt Mangellat daymen yettak-id di tedwilt-nneɣ s lemɛayen i ɣ-id-yeǧǧa. Nettmenni-as teɣzi n leɛmer, nettmenni-as ad ikemmel leqdic-is, voilà, nettmenni-as lehna diɣenni, d tezmert, tazmert d tzemmurt, akken qqaren. Donc, yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra, neḍmeɛ ayma ara d-taweḍ la Coupe d'Afrique, akkin le 10 et le 9, neɣ le 10, neɣ le 11, daki imahat i Tizi Uzzu, ur neẓra, mazal le stade homologué, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib ara telɛeb, anda ara telɛeb la JSK. Nettmenni ad d-ibin la JSK s wudem lɛali, axaṭer ussan-agi, les matchs amicaux-agi iɛeddan, xas, yeɛni, il y a un travail qui se fait physiquement, et cetera. Mais txuṣṣ l'attaque, faut voir le résultat. Ur yezmir ara yiwen ad yenker ayakini, un but sur trois matchs, c'est pas ça qui fait un champion africain. Donc, c'est vrai, c'est la préparation. Il y a un petit tɛawed akk l'équipe, meɛna neḥwaǧ des attaquants qui vont rassurer sur l'équipe en tant que supporter, u nhedder kan tura ɣef kullec atan deg ufus n yimḍebbren n la JSK, neḍmeɛ ur sɛun ara iɛekkiren bac ad xedmen lxedma-nsen akken iwata, u ad tavansi la JSK ɣer zdat. Nettmenni-as kan lxir, am ayen d-yeḍran akked terbaɛt taɣelnawt i d-yesbedd Belmadi Ǧamal. Twalam d acu i xedmen, wwin-d la Coupe d'Afrique, ifi ur nebni ara fell-as, ula d la JSK ur nebni ara i d-tawi, meɛna di taggara, ncallah ad aɣ-id-tawi la Coupe d'Afrique, pourquoi pas. Voilà, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid yid-wen s ttawil akini, donc, n YouTube, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad iniɣ kan i Meḥmud di Kanada, suref-iyi, ceyyɛeḍ-aɣ-id snat n vidéos, d'ailleurs, on n'a pas eu le temps bac ad tent-nmonti, ad tent-diffusi i Kabylie News Télévision, anda d-ttbinen Izzayriyen i yellan di Kanada, di Montréal, ferḥen s la Coupe d'Afrique i d-tewwi Lezzayer, terbaɛt taɣelnawt n Lezzayer. Tanemmirt-ik déjà imi i tceyyɛeḍ les vidéos-yakini, u neḍmeɛ ass-agi neɣ azekka ṣṣbeḥ, imahat ad tent-nesɛeddi. Dayen ṭṭfen-aɣ kra iɣeblan, d ayen i ɣ-yeǧǧan ur tent-nesɛeddi ara. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Sya ad d-tessiwlem, imahat ad nɛeddi ɣer kra n lexbarat nniḍen icudden ɣer dakini, di temdint n Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Imahat ad d-nawi lexbar amezwaru i d-yeqqaren belli festival-nni Raconte-Arts i d-yettilin di 19 juillet-akini, arma d 26, i yettkemmilen arma d 26 di taddart n Ssaḥel, di tɣiwant n Buzgan, ad ikemmel azekka n 22 yulyu, ɣef gar 10 arma d 1, di tejmaɛt n taddart, anda ad d-rzun imyura Lezhari Labtar, ara d-ixedmen idlis-ines Leɣwaṭ, la ville assassinée ou le point de vue de Fromentin. Ad iqeddem diɣen Yusef Tunsi aruman-ines iwumi yeqqar Cendres froides, u Sliman Saɛidun ad iqeddem aruman-ines diɣenni historique, roman historique, isem-as Faḍma n Werǧa. Donc, D wakini ɛla kulli ḥal ara d-yilin di tṣebḥit. Ma di tmeddit, d acu ara d-yilin umbeɛd di tmeddit? Ɣef lǧihet n 5 tmeddit, ad yili di tejmaɛt une conférence, yiwet, donc la conférence ad d-tili, ad d-tawi ɣef la réhabilitation de l'image des architectures de terre au service de la préservation du patrimoine algérien, ara d-ixeddem Yasmine Tarki. Ɣef 6 ad d-tili une table ronde sur le statut de la langue amazigh, état des lieux. Elle sera animée, donc, ad tt-id-ixeddem, la table ronde-akini, ad tt-yanimi Ḥasen Ḥelwan. Ma deg yiḍ, di la salle de sport, ad yili un spectacle, l'envol des cigognes, u diɣenni ɣef 10 d uzgen n yiḍ, ad d-tili la grande scène, une soirée n leɣna, n ccna, donc ad d-kkin deg-s inaẓuren ara d-iḥeḍren dinna. Donc d wakini i d asli amezwaru i nebɣa ad t-id-nawi. Ad nini kan diɣenni les retraités n Tizi Wezzu sɛan yiwet l'association i yettheggin ad sen-texdem une excursion ass n 24 yulyu-yakini ɣer la plage Le Petit Paradis i d-izgan di tɣiwant n At Cafeɛ di tama Uẓeffun di lwilaya n Tizi Wezzu. Donc wid yebɣan ad d-kkin ilaq ad nsekrin iman-nsen s lemɣawla uqbel ass n letnayen, meɛna azekka, donc di le siège de l'association i d-yellan di boulevard Nouri Mustapha, neɣ ayen umi qqaren zik l'ex-cantine scolaire i la haute ville n Tizi Wezzu. Umbeɛd ad yili, ad ruḥen ass n 24 yulyu-akini, ad qelɛen siki di Tizi Wezzu ɣef 7 tṣebḥit, bac ad awḍen ad ṭṭfen imekwan lɛali dinna, donc imi ara sɛeddin yiwen wass dinna n rraḥa, les retraités n temdint n Tizi Wezzu. Ass n 28 akini yulyu, tarbaɛt iwumi qqaren donc Cabab Remz Baladiyat Tizi Wezzu, neɣ CRBTO, ad texdem une prospection les seniors, wid yessnen ad leɛben, les seniors, wid meqqren, ad d-tili ass lḥedd 28 ɣef 9 n ṣṣbeḥ deg unnar n Ukil Remḍan. Donc, win yebɣan ad yerzu stade Ukil Remḍan, temdint n Tizi Wezzu. Donc, win yebɣan ad yekki, ad d-iseyyi, ad d-yefk d acu yezmer ad t-yexdem. Donc, ad yerzu ar dinna, ad yawi kan les équipements sportifs, la tenue, voilà, les baskets, akk diɣenni la volonté-ines bac ad d-yekki di la prospection-akini, ma yella c'est un bon joueur, imi ahat ad ṭṭfen ad yelɛeb di la CRBTO, qqaren-as Cabab Remz Baladiyat Tizi Wezzu, voilà. CRBTO, mačči Cabab Rriyaḍi, Cabab Remz Baladiyat Tizi Wezzu, akken i t-neɣra i l'affiche i d-yellan, i d-yeffɣen akkagi di temdint n Tizi Wezzu. Voilà, donc, ad d-iniɣ kan diɣenni lexbarat dagi n temdint n Tizi Wezzu, ass-akini yella-d yiwen n rassemblement ixeddamen n Sonelgaz daxel le siège n la direction-nsen, anda beggnen-d lɣiḍ-nsen, imi sen-kksen di tedrimt n ccher, n waggur, imi xedmen la grève ccher iɛeddan, ayakini iɣaḍ-iten lḥal, u beggnen-t-id ass-akini s rassemblement i xedmen dinna di la direction. Ur neẓri wanda tewweḍ temsalt, ma ad nuɣal ɣur-s ar zdat, ma yebɣa Rebbi. Diniɣ kan ass-akini nesla un très bon reportage di radio n Tizi Wezzu, anda le correspondant n tama n Buɣni, Mass Ahmed At Qasi Waɛmer, yewwi-d un très bon reportage, j'espère Radio n Tizi Uzzu ad t-id-ɛiwed ad teslem, ad teslem i la bachelière-nni Ḥemzawi Iman, n lycée Deḥmani Muḥemmed n Buɣni, i d-yewwin le bac avec la meilleure note de la wilaya, 18 ticcert 58, ixdem-d un reportage fell-as, yesteqsa-tt, umbeɛd yesteqsa imawlan-is, umbeɛd yesteqsa directeur n lycée-nni, c'est un régal. Ǧawben-d, ssnen ad ǧawben, ǧawben-d s tin n leɛqel, avec des arguments, kul yiwen yewwi-d, yeɛni, d ayen yessefraḥen imi ara tesleḍ un reportage am winna, vraiment ad tferḥeḍ tamezwarut s la qualité des questions ou la qualité des réponses. Sina kan chapeau i Mass Ḥmed At Qasi Waɛmer i d-yewwin reportage-akini. C'est vrai, taggara sɛeddan-d reportage-akini n Mezwir ɣef 10, gar 10 d 11, donc ɣef 11:15 d asawen, à peu près, cfiɣ-as kan, ṭṭfeɣ-t-id di tkeṛṛust, sliɣ-as. Malheureusement, la conclusion ur tt-id-sɛeddan ara. Xas mbeɛd, ɛla kulli ḥal, ɛawden sɛeddan-t-id, icebba-yi-d Rebbi ɣef 12:25, 12:20 d asawen, iḍher-iyi sɛeddan-t-id mbeɛd. Mais c'est un très bon reportage. Malheureusement, Radio n Tizi Uzzu, imi ara d-xedmen des reportages, des correspondants-nsen, umbeɛd ur ten-nettaf ara, wid imi qqaren les podcasts, i d-nettaf anda nniḍen. Donc, tzemreḍ ad tɛiwdeḍ ad as-tesleḍ mbeɛd, ur ten-nettaf ara. C'est des enregistrements sonores, amer d lebɣi, Radio n Tizi Uzzu ad fekkren ad xedmen i wayakini, bac les reportages-nni, xas ur tesliḍ ara tura, ad tesleḍ mbeɛd. Ayen i s-iɛǧaben, taqcict-nni dɣa tǧaweb-d, kullec zeddig s teqbaylit, ay yernu kullec zeddig deg wawal-is, am nettat, am imawlan-is, am directeur n lycée. D acu d le secret n la réussite n lycée-akini n Buɣni? C'est un lycée vraiment, il mérite, mačči kan d Radio n Tizi Uzzu ara d-yawin fell-as, ad d-awin akk les médias nniḍen ad rzun ar, parce que c'est un exemple à suivre. Ad wen-d-iniɣ acu, c'est un exemple à suivre. Ay xaṭer, lycée-akini, les élèves-ines ur sen-iɣelleq ara tiwwura. Yebɣa ad iɣer, ad ɣren, ad ɣren arma d 10 n yiḍ. Nutni tturebban, iban-iyi-d, iḍher-iyi belli tturebban mliḥ warrac iɣaren dinna. Donc, ttruḥun, ttkemmilen les cours, bɣan ad révisen, au lieu ad irévisi deg uxxam, ad yili s uxxam akkit, ttrévisen dinna, les salles, donc, en groupe, icebba-yi-d Rebbi, xeddmen un travail lɛali, u le fait lycée-agi yefteḥ-asen tawwurt, yefteḥ-asen tawwurt i les élèves-nsen, même vendredi, deg wass n lǧemɛa, si ttreyyiḥen, ttuxamen ixeddamen, nutni, il leur fait confiance, kecmen ar la salle, ttrévisen, ttrévisen wway gar-asen, d wagi d le secret. En plus, bien sûr, imawlan deffir ttɛawanen, yessaweḍ baba-s n teqcict-nni, yenna-yak, wid yettawin arrac-agi d teqcicin deg umkan ar wayeḍ, meɛna s wid yesɛan les fourgons, wid yettikin, yessekka-ten-id di la réussite-akini, vraiment, yeɛǧeb-iyi personnellement, amer d lebɣi ad t-id-ɛiwed plusieurs fois, Radio n Tizi Uzzu, ad t-id-ssufeɣ plusieurs fois. D wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, comme information, comme aynat, donc, d wagini kan i mahat i s ara fakeɣ uya d tadwilt-akini, icebba-yi-d Rebbi truḥem akk ad teṭṭsem. Llan wid i d-yeqqimen yid-neɣ azal n 28 yid-wen, wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad rnuɣ ciṭuḥ akkagi, ma yella wi bɣan ad d-isiwel. Malheureusement, ssawalen-d s ttawil nniḍen anda, surfet-iyi dqiqa, ad t-id-ṭṭfeɣ, ad t-id-ṭṭfeɣ. Voilà. Ma nessawal s yakini, ça nous pose problème. Allô? Ulac win ad d-iffeɣ. Allô? Allô? Xir, lɛeslama. Wallah, ça va, lḥemdullah. I kunwi, ça va? Wallah, lḥemdullah, aql-aɣ ass-agi tenɣa-yaɣ lḥamu-agi. Ah, ba, lḥamu yella, obligé, ah. Wallah, avec times-agi akk yeskaṛen ǧiha u ǧiha, donc, lɛaṣem. Mais tessawaleḍ-d, amer d-tessawleḍ s Viber, ya axi, akka, ça nous pose problème, akkagi. Ah ouais, d'accord, la prochaine fois, j'appelle sur Viber. S Viber, ya xir, parce que akkagi, ça nous déconcentre, ilaq ad nejbed s lmubil, umbeɛd ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut mliḥ. Maɛlic, kemmel awal-ik tura, y a pas de problème. Ah, d'accord, ṣaḥit. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, la victoire, nefṛeḥ s la victoire n l'équipe nationale. Le mérite ad yuɣal i les joueurs diɣen, akked Belmaḍi. Oui, oui. Oui. Ma d, bɣiɣ ad d-iniɣ, ma d, ismu, la JSK Lmerrix, ncallah kan ad nili prêts pour la date, le 11 avril, 10. Ncallah, ncallah. Netqelleq cwiya, nnas l'attaque mazal ur d-tban ara lxedma-s. Espérons que. Même l'entraîneur, nnan-ak, à n'importe quel moment, il peut. Oui, oui, absolument. D'après, nnan-ak, il supporte pas la responsabilité. D'après, je me suis dit, Amek? Nniɣ-ak, d'après, ayen i nsell Djihouti, il supporte pas la responsabilité weḥd-s wagini, akken i d-qqaren l'entraîneur-agi, hyper-vif-agi. Ah oui, hein? Wallah, akken i d-qqaren, d'après les médias, ayen i nsell akk, les équipes i ixeddem déjà, ok, nnan-ak, il supporte pas la responsabilité, mais soit d-awin les joueurs i demandé, neɣ. Neɣ ur s-id-tuqiɛ ara. Ur s-id-tuqiɛ ara, tma mačči am wiyaḍ, il prend la responsabilité, kullec, yettazzal, mais wagi, cwiya kan. Ah, twalaḍ. Ah, ba, ya Saɛdi. Ncallah, il paraît waqila xedmen widak-nni, lǧemɛiyya lɛamma-nni, normalement. Nejmaɛen waqila, neɣ xaṭi? Wallah, ma ẓriɣ, ma ẓriɣ. Ur lliɣ ara i Tizi Uzzu ass-akini, donc ur ẓriɣ ara exactement. Waqila nnan-ak ad jemɛen, waqila sami yeddra-tt-nni neɣ anwa-nni waqila. Eh ben, espérons que ad d-yili lxir u xlaṣ, hada ma kan. Ncallah, ncallah, ya Rebbi. Lḥaṣun, nettmenni kan ad nili prêts pour le match-agi-nni, voilà. Que le meilleur gagne, ncallah. Tanemmirt. Merci beaucoup imi d-tsawleḍ. Aya, bslama. Ṣaḥa, bslama. Tanemmirt, donc, tura ma yella un entraîneur qui n'assume pas la responsabilité, eh, Saɛdi, c'est, oui, nekk zemreɣ ad uɣaleɣ d l'entraîneur. Eh, un entraîneur, il faut assumer, mais il faut travailler, il faut assumer, voilà. Donc, voilà, icebba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-akini, on va pas pousser plus que ça. Donc, ttuɣ kan ur d-nniɣ ara belli tarbaɛt-nni n warrac imecṭaḥ, la JSK, ttikin-d, sɛan yiwet terbaɛt, mi qqaren, ad d-ikkin yiwet la compétition i d-heggan, umi qqaren premier festival national des écoles de football, Copa Coca-Cola 2019. Donc, wi la JSK ad d-ikki s terbaɛt-ines, ara d-yilin, donc, la compétition, c'est les écoles de football, ara d-yilin gar 25 akked 30 yulyu di lestad tɣiwant n Ziralda di Lezzayer, enfin, rrif Lezzayer, Ziralda, c'est pas Alger, c'est l'ouest d'Alger. Donc, ṣḥab tarbaɛt n la JSK ad d-ilin di le groupe C. Le groupe C n wi llan deg-s akkit, tella MS Lɛulma, Amal Kifan, balak Burǧ Lkifan, akked le FC Ḥasi Mesɛud. Donc, voilà, donc, neḍmeɛ, wi d tarbaɛt akini n warrac imecṭaḥ, donc, ad d-tawi ula d nettat le titre, ad yili d lfal i l'équipe tameqqrant ara ileɛben gar ssaɛa 10, 11 ɣuct, zdat Lmerrix, ur neẓra ma i Tizi Uzzu neɣ di Lezzayer, ur neẓra ara anda, mazal rien d'officiel. Tura d tirage au sort kan i d-yeffeɣ wayakini, wawal-akini, umbeɛd ad d-inin anda ara leɛben, ur d-iban ara s wudem unṣib anda ara leɛben. Ad nuɣal ɣef wayakini azekka, balak sya ar azekka ad d-ibin kra n ujdid, donc ad d-nawi fell-as awal, ma tebɣam ad d-tikim. Tilit d ttiɛad ɣef 9, 9:30 ussan-akini, ma yella ur neqqil ara ar Tizi Uzzu. Donc yezmer lḥal ad nkemmel dakini. Voilà, d acu kan ara d-rnuɣ nniḍen, neɣ yeɛni ulac rien de spécial, ma nɣir ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-yakini, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Attan lmusiqa-yakini, c'est du folk américain, folk américain, voilà. Srewt-as-id. Tanemmirt. Allô. Allô. Allô, lɛeslama. Lɛeslama-k, azul fell-awen. Azul, nruḥ neɣleq l'émission, mais mi d-tkecmeḍ, maɛlic. On va vous prendre. Azul, ur ttṣaḍeɣ ara mliḥ akken iwata. Ba, ansa, anwa i d-yessawalen? Yusef Zimuc si Kansas, les États-Unis. Ba, lɛeslama, amek i tettiliḍ, ça va dinna les États-Unis? Ça va, labas, war fell-awen. Wallah, ça va, lḥemdullah. Min ɣir yeḥma lḥal dakini, ur neẓra dinna kunwi ɣur-wen. Awa dagi, awa dagi yeḥma lḥal, ad nettɛici d lḥamu dagi. Oui, hein? Yeḥma, ouais. Anda kunwi, le centre des États-Unis, neɣ anta lǧiha exactement? Nekkni di Midwest. Ah, bah, très bien. Midwest, c'est-à-dire, c'est rrif n Boston. Tzemreḍ ad d-tiniḍ di tlemmast, ha? Tzemreḍ ad d-tiniḍ di tlemmast. Nekkni d le centre, Kansas i s-qqaren. Oui. Ouais. Ça va, qwan Leqbayel-nneɣ dinna, Izzayriyen? Neqwa mliḥ, mliḥ. Wallah. Ah, bah, c'est Leqbayel, Izzayriyen, ma yella seddaw tmurt i tɣizeḍ ad t-tafeḍ. Nella, iɛum lxir, Allah ibarek. Eh ben, très bien. Ur tesɛam ara une association, neɣ i iqeddcen dinna, neɣ? Si, llant les associations, akka, nettemɛawan gar-aneɣ, llant. Ah bah, c'est bien, ma d lɛali. Ouais. Ur tesɛam ara club de supporters n la JSK, neɣ? Ah oui, ɣriɣ swaswa kan. Nekkni d wigad yeṭṭafaren la JSK s waṭas. Eh ben, ilaq ad txedmem un club. Iweɛṛen cwiya, ur nesɛi ara lweqt, yenɣa-yi uxeddim dagi. Eh, dinna axdem, azzel ṣṣbeḥ tameddit waqila. Ah, nekkni dagi axeddim ssaɛa, ala kečč d iɣallen-ik kan. D ṣṣeḥ. Ouais, ouais, d ṣṣeḥ. Yenna-yi-d yiwen, yenna-d nekkni on s'organise même en matière d'assurance. Tzemreḍ ad tassuriḍ afus-ik weḥd-s, aqejjir-ik weḥd-s, d ṣṣeḥ? Tma dagi akken tzemreḍ, l'assurance d kečč ad tt-yettxelliṣen. Yenna-d nekki xedmeɣ l'assurance i tuɣmas-iw. Bon, nesɛa dental tuɣmas, nesɛa tiṭṭucin, après c'est le corps normal. Voilà. Eh, bah, c'est Swaswa. Nekkni dagi ad txellṣeḍ l'assurance, ma ad rembourser. Ah, nekkni dagi yella. Nekkni dagi, à vrai dire, l'assurance, c'est pas le remboursement. Oui. Nekkni dagi l'assurance, en cas de moment, ur tettxelliṣeḍ ara. Voilà, c'est une prise en charge totale. Xaṭer ma yella ur tesɛiḍ ara l'assurance, ruḥ ɣer ṭṭbib, ẓriḍ amek. Oui, oui. Ad txellṣeḍ ɣlay. Ɣlay mliḥ. Dagi tesɛiḍ ṭṭbib, tesɛiḍ amikanisyan, ma ḥerren-k dayen. Ah oui, hein. Ah, voilà. Bah, c'est bien. Ad ken-iɛin Rebbi. Allahumma amin. Voilà. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ça va, Racid ixeddam-nni belli d ayagi kan. Eh ben, ad ken-iɛin Rebbi merra, ça fait plaisir de vous entendre. Voilà. Ouais. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini? Ass-agi ad d-nini, bon, s lferḥ d ameqqran i nefreḥ ikkelli tarbaɛt tazzayrit mi terbeḥ. Oui. Tazzayri ikkelli, Leqbayel. Absolument. U ad d-nini nettmenni, nessaram-as i la JSK afud igerrzen akked Lmerrix Sudani-agi. Oui, ncallah. Ncallah kan ad nwali lmatch, akken lweqt aɣ-isaɛden akken ad nwali lmatch meqqar. Oui, absolument. Ncallah. Normalement, télévisé, c'est télévisé généralement les matchs dakini. Ma la télévisé, ad nwali kan dagi meqqar. Voilà, absolument. Xaṭer ma yella kif kif ana lweqt daɣen, xaṭer tura décalage d'horaire. Ma yella, voilà. Mais ma yella télévisé ttɛawaden-t-id. Tura dinna, nekkni mazal d azal dagi. Mais généralement, puisque la télévision publique algérienne, ttɛawaden dima ara d-télévisé le match. Deg yiḍ, ttɛawaden-as. Ttɛawaden rediffusion. Voilà. Ad nwali. Tamurt ad nwali, ncallah. Xas ma ncallah. Ncallah, voilà. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, ad nettsellim fell-awen aṭas, aṭas ar dinna. Merḥba s sslam-ik. Oui, nekkni nettsellim fell-awen. Akked warrac n Bumehni akken ma llan. Eh ben, lɛeslama-k, merḥba s sslam-ik. Merḥba s sslam-ik, ṣaḥit, akka. Ad tsellim ɣef warrac-nneɣ akk dinna, wid izedɣen akk dinna. Tanemmirt-ik. Merci bien. Salut. Merci. Aya, beslama. Tanemmirt-ik, donc, voilà, ad nfak dɣa. Donc, l'émission ad nfak yid-s, imi i d-isawel i les États-Unis, ad nuɣal ar zdat ɣef wayagi i d-newwi akk d ass-akini, ad nuɣal azekka ɣur-s, qqimet-d yid-neɣ ɣef 9 n yiḍ, nniɣ-awen niqal bqa ɛla xir, atan qqleɣ-d, mais abrid-akini, c'est terminé, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.